Apakah kamu pernah dengar suara kucing yang kayak error gini? Tenang, dia bukan lagi nge-lag, tapi ini trik rahasia pas mereka berburu. Ini namanya chattering. Biasanya kucing ngeluarin suara ini pas lihat burung atau serangga yang gak bisa dia kejar. Kenapa mereka kayak gini? Ada teori yang bilang ini refleks alami mereka pas siap-siap menerkam mangsa. Beberapa penelitian bilang, kucing bisa aja ngelakuin ini buat niru suara burung biar mangsanya nggak curiga. Jadi, saat kucing Anda mengeluarkan suara ini, bisa jadi mereka tidak hanya sekadar bersemangat, tetapi juga sedang menggunakan strategi berburu yang lebih kompleks dari yang kita duga.